欢迎你来来来来来来来来来来来来来来来Guys, jadi cerita hari ini adalah kita bakalan ngeprank lagi. Yes. Di mana? Di Alfamart atau Indomaret yang ada di sekitaran Manado City. Nah, kayak gitu guys. Jadi soalnya aku penasaran guys, cewek-cewek yang bekerja di Indomaret atau di Alfamart itu cewek-cewek Manado kan, dan pastinya cantik-cantik guys. Nah, aku bakalan ngeprank bahasa Mandarin. Aku ngajak mereka pakai bahasa Mandarin. Kita lihat nanti ekspresinya kayak gimana. Yes. Ya, mungkin ada sedikit gombalan. Gombalan apa? Rece. Gombalan rece ya. Rece ya. Gombalan rece. Woman, wasi wang kri. Kan tahu taman tuh kiao cing cuma yang kan. Ya. Kayak gitu. udah bingung dia. Ya udah. Aku nggak ngerti. Jadi aku sebagai hostnya dan dia sebagai kameramennya. Oke. Ya udah deh. Semoga kita dapat cewek yang cantik-cantik. Oke, mantap. Resmi banget ya. Ikutin kita terus guys. Oke, yuk. Cus. Lai. Wei. 我开始了。啊，你好。有没有书？书？书？知道吗？书可以写的东西。书。你可以写东西。啊？书？那个，你放我哪一下？哦，铁吗？对，是哪一个？哪？不是这个，我就是想要书。书。啊。我的印度尼西亚真的不好的。Nope。那有没有？哦，你帮我拿那个。Camel， 不是，对 ，Camel， 对。拿过来。这多少钱？多少钱？啊，对。什么？等一下。23万，你，我本来是不想买抽烟的，因为我不会抽烟，对吧 ？You smoking？ 你抽烟吗 ？Yes。你抽烟？你不抽烟，正好。一样，我也不抽烟，所以没有吗？没有那棵树吗？你为什么那么怕？为什么你怕？不要怕的，不要怕。其实我就是想跟你说话的，因为他唱得这么好看，对吧？你不明白吗？我说话你听不懂吗？Bang, say hello dong. Balik ke kamera dulu. Nah, thank you. Terima kasih. Ah, 你好，有没有蘸金汁？蘸金汁有吗？蘸金汁有吗？你知道蘸金汁吗？你过来，蘸金汁有那个东西比较大一点。蘸金汁，你可以把它反应一下。
张君之，我没有用 Google 的，我们是用百度地图。啊，对，百度地图。对，张君之，有吗？张君之，你可以加你的流泪的，对，对吧？啊，张君之。可以吗？那个是什么？那个啊，对，这个多少钱？31万吗？那个女士，你过来，那个女士，过来。你看她这么好看的。多少？什么？可以吗？汪永华。对，我想认识你们，可以吗？耶，瑞呀，阿信，便宜点吧？他长得 beautiful， 我就是知道 beautiful， 其他都是不会的。OK， 那我有点累了，放开。OK， 那要不然你进来吧。Sorry ya. Ini aku gak apa-apa masukin di YouTube ini. Gak apa-apa ya. Soalnya ya aku ada YouTube channel sih. Jadi tadi aku ngomongnya itu barang ini harganya berapa, terus kenapa orang-orang Manado cantik-cantik ya. Kayak gitu. Apa namanya Instagram kali? Ntar aku add ya. Aku follow Instagram kali ya. Gak apa-apa. Okay, guys, hello dong. Yeay, gila cantik-cantik ya. Cantik-cantik ya orang Manado ya. Waduh. Oke, okay. Yeah, guys, akhirnya guys. Ya udah, nanti kita lanjut ya. ceklek. Yang ini, yo meo tai dia, tai dia. 我看一下，我能拍照吗？我能拍照吗？拍照，俺蛮有能力的。Takut kenapa mbak? Buka maskernya dong. Buka maskernya. Ada kamera tuh sana. Gak liat kameranya ya? Oh serius gak liat? Kiranya tadi mbaknya itu balik ke sana itu udah tahu kameranya. Kenalan dong pak, namanya siapa? Anggi. Sebenarnya aku sering datang ke sini lihat mbaknya loh. Sering datang ke sini. Oh namanya Anggi. Saya pikir Maudi loh. Mau dipacarin. Maybe you should fall. That's what rivers do. Cause when you are in love, you don't mind a different view. Yeah. Coba direkam. Iya tadi direkam sana tuh. Ngerti tadi mbak bahasa apa itu? Cina. Bahasa Cina ya. Tahu bahasa Cina kan? Nggak tahu. Serius. Tapi bahasa cinta tahu nggak? Oke, okay, mbak, gak apa-apa ini aku masukin di YouTube ya. Ya, nanti ditonton ya. Ternyata dia gak seberapa peduli dengan kameranya tadi. Ya udah kita cari
tempat selanjutnya. Hai, Chow. Gue bertanya dulu, boleh? Kak, ada receh? Oh, oh ada. Haa. Ada receh kata. Cekat tuh, 多少钱? 900? 900吗? 9500 lagi mana? 900人民币吗?还是什么?你说。大一点。大一点。啊? 应该是没有吧？没有吧？啊，你爸的反应吧，因为有点听不懂、看不懂。啊，我加一千。啊，加一千。不够吗？ Not enough. 哪一？ 多少？啊，我和帅哥，九千，一千，两千，然后五千，五千的，啊，啊，tanpa lagi， 够吗？没有打字吗？ No. 打字。 啊，日本的，啊，OK，少了500，嗯，pass，OK，啊，我就是想要带一点，但是他说没有的，那我怎么办呢？啊，OK，你为什么榴莲？哎，榴莲，啊，对。 六眼的，哦，不是我的，不是，为什么要给我的 ？OK，哎，来，过来，过来，哎，我知道面那都一句话，多让 semua bahasa，bahasa， 哦，你好，哎你。 阿姨，多少钱？你猜一下，猜一下，多少钱？没关系，我有钱。 Nope。 多少？多少？多少？哦 ，coffee。哦，拜拜。多少钱？嗯？ 你们说的这么快啊？啊，那我好吧，我很累了，那我要正式了啊！啊，啊，我不抽烟，不抽烟的。你什么来 kita bahas dulu tadi。 Kita hanya bercanda, Mbak. Mbaknya, kakaknya tadi nggak lihat kamera gitu tuh. Say hello dong, say hello dong. Say hello. Ini nggak apa-apa aku masukin di YouTube. Nggak apa-apa ya. Sip, terima kasih. Bilang, sama-sama bilang ini dong. Kesini dulu. Sini dulu. Halo, bilang halo dong. Bilang sis ya. Oke, okay, thank you ya. Oke, okay, oke. Okay.